Hola amigos y amigas de YouTube, ¿cómo están ustedes? Soy Andrea y me gustaría practicar inglés con ustedes. Así que esta noche tenemos práctica con los verbos regulares que terminan en ED. Tengo una presentación y voy a compartir mi pantalla para dar ejemplos de 3 sonidos que hay con estos verbos. Entonces, los verbos en el tiempo pasado tienen 3 sonidos posibles. Mira. Un sonido que hay con ED es D. Repite, por favor. Dreamed, seemed, canned, prepared, jabbed. Pero otro sonido posible es T. Por ejemplo, crashed, stalked, fixed, watched, snapped. Y otro sonido posible de ED es ED. Repite, por favor. Chatted, nodded, oriented, headed, dated. Bueno, la pregunta es, ¿cómo sabemos qué sonido debemos usar? Pues con contacto, repetición y práctica, ustedes pueden saber naturalmente qué decir. Pero si les interesan las reglas, tenemos las reglas aquí. Si la palabra antes de la terminación termina en el sonido de D o T, hay que tener otra sílaba que suena como ed. Entonces, por ejemplo, add tiene el sonido al final de D. Entonces se convierte en added. Subtract tiene el sonido final de T. Entonces con ed sería subtracted. Paint sería painted. Shade sería shaded. Pat sería patted. Sin embargo, si el último sonido usa la voz, entonces la terminación ed usa la voz también y tiene el sonido de d. D. Entonces, para saber si un sonido usa la voz, hay que poner la mano aquí en la garganta. Y si hay una vibración en la garganta, entonces ustedes están usando la voz. Por ejemplo, la letra B tiene el sonido de B. Y cuando pongo la mano aquí, puedo sentir la vibración. B. Y con las otras letras aquí también. U. G. M. N. R. V. Z. Todas estas letras usan la voz y también D usa la voz. Así que call sería called. Stab sería stabbed. Gag sería gagged. Slam en el pasado sería slammed. Scar sería scarred. Love sería loved. Fizz sería fizzed. Plan sería planned. Cram sería crammed. Y dab sería dabbed. Pero si el último sonido no usa la voz, la terminación de ed no usa la voz tampoco. Entonces, p, k, ch, sh, s. Son sonidos que no usan la voz. Y t no usa la voz tampoco. Repite, por favor. Ripped, dipped, kicked, patched, watched,
coughed, laughed, smashed, kissed, missed. Muy bien. Ahora, una mezcla de todos. ¿Qué piensan ustedes de esta palabra aquí? ¿Cómo sería? Es talked. ¿Y esta palabra aquí? Muy bien, escaped. ¿Cómo sería esta palabra? Chatted. Y esta palabra aquí, que tiene la terminación de p. Sí, sería stopped. Y al final tenemos t. Entonces, listed. Muy bien. Tenemos el último sonido de d. Entonces, branded. El último sonido aquí es stalled. Muy bien. Show, showed. Live, lived. Y beamed. Muy bien, excelente. Bueno, entonces, espero que les haya servido de mucha ayuda. Gracias por su atención y nos vemos la próxima vez.